Мен Нурмолда Аршын Ерланұлы, Алматы облысы Жамбыл ауданы Жайсан ауылында дүниеге келдім. Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің 2-ші курсы студентімін. Мен 7 жасымнан спорттың бокс түрінен айналыстым. Бокстан Қазақстан біріншілігінің жеңімпаз атандым. Қазіргі таңда мен ережесіз жекпе-жекпен айналысып жатырмын. Ережесіз жекпе-жектен Қазақстан біріншілігінің 2 дүркін чемпионымын. Мені осы ережесіз жекпе-жекке баулып жатқан бапкерім Рүстем Байжомарт. Мен ол кісіге үлкен алғысымды білдіремін. Менің алдыға қойған арманым шетелдік үлкен ареналарда өзімнің бағым сынап көрсем деймін.